fíjese este detalle. Cuando yo agujereo, acá, a ver, observemos esto acá, pongamos. ¿Ve que eso no está? ¿Cómo está? Está paralelo al banco. Sí. Yo no lo pongo así con la inclinación, lo pongo paralelo al banco. Cuando vengo con el taladro, Sí. ¿qué agujereo? Marco el centro, vamos a suponer que esté al centro, agarro la punta o un clavito, le hago una marquita,